khususan ya Allah kepada panglima-panglima perang kamu yang kasyahid ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin, wa khususan ya Allah kepada seluruh bangsa Aceh yang kasyahid ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin, wa khususan ya Allah kepada Aceh mulianya ya Allah, napa segera merdeka birahmatika ya arhamar rahimin, wa khususan ya Allah kepada Gurei kamu Tengku Fadlun ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin, wa khususan ya Allah kepada seluruh yang ada dalam majelisnya ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها القصويات في الحياة وبعد الممات. إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات يا مجيب السائلين يا رب العالمين. يا الله wahai Dronu yang maha menatap, wahai Dronu yang maha agung dan maha perkasa ya Allah. Ya Allah melimpahkan rahmat kepada kamu yang dalam majelisnya ya Allah. Nempuh kokoh keimanan kamu ya Allah. Nempuh ampun segala dosa-dosa kamu ya Allah. Nempuh ampun seburuk apapun diri kamu ya Allah. Nempuh ampun segala dosa kamu dan dosa seluruh bangsa Aceh ya Allah. Ya Allah nempuh ampun dosa keluarga kamu ya Allah. Nempuh ampun dosa-dosa gure-gure kamu ya Allah. Nempuh ampun dosa seluruh bangsa Acehnya ya Allah. Ya Allah nempuh kisah marwah Aceh ya Allah. Ya Allah kabulkan cita-cita kemerdekaan kamu, segera mencapai Aceh merdeka ya Allah. Ya Allah kabulkan hajat segala harapan dari urung-urung yang kasair ya Allah. Urung-urung yang kasair ya
kemerdekaan Acehnya ya Allah. Ulama-ulama kamu yang kasih dalam memperjuangkan kemerdekaan Aceh ya Allah. Ya Allah, kabulkan hajat kamu ya Allah, sehingga tercapai cita-cita bangsa Aceh dalam kemerdekaan Aceh yang mulia ya Allah. Ya Allah, Berani Maha menaklukkan segala sesuatu ya Allah. Napa takluk segera Indonesia ya Allah, napa hancur segera Indonesia ya Allah. Napa tebis segala ante-ante yang